Azul fell-awen, le rôle la télévision di ddunit, am akka win ur nesɛi ara télévision, ur yesɛi ara ni tutlayt, ur yesɛi ara, parce que le rôle de la télévision, ar ɣur-neɣ nekkni, surtout taqbaylit, ccɣel am akken lkanun, yesnejmaɛ-d lɣaci, la télévision-agi taqbaylit, d ayen ay ilehhun ar zdat, acuɣer, nekkni tkumaṣi la famille tdispari. Alors, d ayen ad tesnejmaɛ la télévision s teqbaylit, am akken d lkanun, yekkes lkanun i tuɣal télévision s teqbaylit, d ssinima, d yiɣenna, d tutlayt, d acu i nhedder ɣef tutlayt tmaziɣt. Alors, d ayen yessefraḥen, nessaram ad tessiweḍ lmisaj-nneɣ, nekkni dagi di tmurt n Leqbayel, la télé ad tili di Kanada neɣ winat, d ayen yessefraḥen, ad ẓren amek nettɛici la société-nneɣ, d acu, amek tettawi la civilisation, yeɛni Beethoven, si vous voulez voir la civilisation d'un peuple, il faut aller au théâtre, il faut, win, il faut écouter de la musique. Nekkni, la civilisation-nneɣ yeqqed la télévision, i neḥwaǧ la télévision, la télévision c'est un quatrième pouvoir, c'est l'image, c'est la guerre d'image, nettmaqal, am akken nekk xeddmeɣ cinéma, nettmaqal di tmura nniḍen. Un film, Les Canons de Navarone, xemsa les Américains, rebḥen les Allemands, alors que les Allemands steɛmren ddunit. C'est ça la guerre d'image, nekkni neḥwaǧ ass-agi l'image, neḥwaǧ ass-agi tutlayt-nneɣ ad tt-nessiweḍ anda akken i ilaq, anda akken i ilaq ad ɣ-d-sken lɣaci, anda akken ad nessefraḥ igad ur zmiren ad d-asen ar tmurt-agi, diɣenna, c'est apporter un message, un message d'éducation, de tout, d ayen yessefraḥen, Taqbaylit TV, ass-a, azekka, ncallah, nessaram-asen teɣzi n leɛmer, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi. Ad awen-d-iniɣ awal aneggaru, ncallah d awal amezwaru. Afus deg ufus, akken Taqbaylit TV ad d-tlal. Tanemmirt.